Lirio ititanap. Tinapalabas inruar ni Senyora Lorna ni Alex iti ospital. Gapot ako na ti doktor ang mabalinnan ti rumwar ket agpaimbaglangan ijay balayda. Kabayatan na kayat ni Senyor Pedro ti aginana tanabannog ang nakipagsapsapol kini Jubilarde. Iti kaddada iti dalanda tamapanda ko man ijay farmhouse adda nagpaltog. Itagagayem adtoyen tituloy tinobela tayo ana pauluan. Lirio ititanap. Doro! Ha! Doro! Dayayan, napanan ti kotse. Masigurado ka napunta ni Doro. Pumanaw akong dito'y. Senyor! Anyat na pasamak, senyor? Natayan ni Doro. Anya? At nang paltog ka na kami ti dalan. Diyan mo no asino. Dagdago sa sinublat ko ti Manobela. Kat sabon ti nag-drive. Awanan, inot kayo na mapalpaltugan, Pedro. Anya na ituyan ang mapaspasamak. Asino tinangpaltog kada kayo? Diyan mo. Awan tao itaglawlaw. Senyor, napanan dagiti pulis dito'y farmhouse. Mapandatakwatan tinapasamak iti diso ang nakapaltugan nyo. Uray pa'y mapanda. No awan tinakakita. Awan mo't lang, Serbina. Senyor, kasano itan ti bangkay ni Doro? Asikaswemon, Baldo. Umay ka kanu iji farmhouse, Mersey. Tatumulong ka ijay. Gaputa, malamayan kanu ti bangkay ni Doro iti may salaang arabi ay. Ha? Malamayan ti bangkay ni Doro? Apay, natayan? Wan, natayan. Napaltugan. Natayan ni Doro alabang? Wan, Mersey. Allah, apay ngay. Asino tinang patay? Napaltugan. Asino tinang paltog? Di damaw. Allah, makalwa akchayaw. Natay gaya man ni Doro alabang. Ha? Apay nga ang lulwa ka? Wan, gaputan no syakti ka sarasarita na. Saan mat anaranggas? Dinak mat ananwan, uray bugbog kawak. Ha? Madlaw ko nga may nakursunada nak ni Doro, chayaw. Ha? Aginagaw tirik nakgan kwa na. Kaslagay atak gan kwa na. Lap-lapdak lang amin ta. Pasurot mo't ni senyor. Ranggas da. Mersey. Unchayang. Ragbinbinog ka kami kini Doro. Tako na naabrohak. Kat labang ko nakmatkan kwa na. Saan nakmataranggasan? Ala, Mersey. Agayat kagayam ka ni Doro. Saan matalaad ni Doro? No kumataornosan na ti bagina. Saan ka day? Wan. Day talaang tanaranggas da kadagiti daddo maataaw. Damot pa nagbalbalaw ti may sa taaw. Una. Ay ngam. Kasano ngayon? Awanan ni Doro. Ay, awan kan Doro. Awanan ti kapapag. Ala, ipapas mo dagsangit ti taoy. At nainton andakan iti farmhouse. Saan kanton ngagsangit, Mersey? Ay, Doro na bang? Di ka pa'y nagbalbalay, natay ka. May salang ti akin aramid iti dayta, Lola. Asino? Awan sa bali. No din ni Jubilarde.
Anya. Awan gasat ni Doro, tanatay. Ngamsak. Nagasatak pay lang ta si bibiyagak. Ngam kaya riga kong tinatay. Gapo iti pan nakaputad ti may sa asakak. Alex. Apaman apumiksak. Sa pulag ni Jubilarte. Aramatek dagiti pulis. Tapno matiliw. Amangan no dakdakas pa iti mapasamakan ka. No kasta ti aramidem. Sana mabalin, Lola. Aramidak tikas iti inaramid na kanyak. Saan lang amay sa asaka ng to ti mapukaw. No di ka ti dua asaka na. Kat no agkibaltang. Mairaman ang mapukaw na tibiyag na. Uray kaskas ano? Malamayan mo ti bangkay ni Doro, Chayaw. Ta siyempre. Nabayag ang nagkakadwada kada senyor. Manon atawan tinapalpalabas. Dakas mat nga may na. Iso nga ita. Patay, titungpal na. No apay nga main, ang masapol nga agbalinda adakaos. Mabalinmot ko mga agbalinda na saya at atao. Dam, kay kayat damot agpakadakaos. Huwag nga raw. Da kayo, ba? Ingkay mangisagana iti kape dagiti aglamay. Huwag. May sapay day tadakaos. Intakit din iti kusina. Di kan sumanaaw. Amangan numadaksan ka. Doro, malamlamayan kamatan. Saan mo analasatan? Nagasgasatak nga rod nusika. Gapota si bibiyagak pailang. Ngam di kagdanag, Doro. Tasapulin mi tinang pataykan ka. Kat patayan mi man. Ado ti tao dita farmhouse. Lamlamayan dan ti bangkay ni Doro. Pasensya kan, Doro. Nalabit aday tanti katukad ti kinadakas mo. Umadaywa pa dito'y. Bayak pa'y langag lamay na. Sumarunong to ni Baldo ang malamayan. Itan ti pal nakaitabon ti bangkay ni Doro, Baldo. Asikaswam dayta. Wan, senyor. At dan nakasarita ng agkali iti pakaita naman na. Nasayaan. Sige, Chayaw. Inakon ije mansyon. Agsubli ako ni Jay. Di kaglidliday Gaputa na itabo na ni Duraw. Saan mo? Sige nga raw, mapankan. Nang ingkagpakada ka ni Senyora Lorna Won, nagpakada akong itay. Sige nga raw, mapankan, Mersey. Umay kan tulat na pumasyar dito'y Tadamot dito'y ni Senyora Lorna. Won, Chayong, umayak daw. Ha? Da kayo matgayam dayta nakatugaw dita mang sutero? Kunak no asino itayang? Wan, umayak la ko masumarungkar. Mala, mabit lang talo kataktiri daw. Taijay taunag ngagsarsarita. Wow, kasta tinapasamak, mang sutero. Di mo ka dinadamag? Saan? Jack na damag dayta. Kat amuyo ka day? No asino tinang paltogkin ni Alex? Ni kano jubilar day? Ni Jubilarte. Un manong, ngam nagasat ni Alex, tanalasat na ni patay. Day talaang tanaputag ti may saasaka na.
Iso anak ka wheelchair itang. Anya? Kat ita, napaltugan mo't ni Doro. Daksang gasat tanatay. Day talaang tadidaam mo no asino tinang paltog kun kwa na. Day ta titakwatan dagiti pulays. Talaga gayam at umakdakas ti paspasamak. Ay, wan nga rod mang suteraw. Nakabutbut ang itanday to'y amapaspasamak. Naimbag tayo may ka, Jubilarde. Amom ka ding agsubli-subli dagiti pulis dito'y nagtipunan? Kat sikat isapsapulan da? Saan ako namas daw iti daytanan ding. Agkaiwara itan dagiti pulis amang sapsapol kanya. Kasanon nga numasapulan da ka? Agpatiliwak ton. Pinton mapatay ko ni Senyor Pedro. Ha? Ay unay kan gayam. Saan nakasta ha? Nujak patayin ni Senyor Pedro. Saan nga pating ka ti kinadakas na? Anya? No saan asyak ti matay? Isungarod ti matay. May sakada kami ti matay. Ano? Gayam. Makapadanag mat dagiti ibagbagam. Nanding. Nalabit ang maudin da ito'y naipapan ko dito'y. Amangan no may raman ka. No saan nakamatay. Nalabit nga dakto ni ti pagbaluda. Anya? Ibagbagak ti kastoy. Tapno ang muntun mo sa dino ti pangkitapan niya, nanding. Kumusta ti Riknam, iho? Awanan ti mariknak nga ut iti sakak, Lola. Nasaya at... Wen gayam. Anya ti resulta ti panagsapsapol dagiti pulis kini Jubilarde. Saan da pa yan nasarakan? Ngam, di da mamingga amang sapol. Iho, sana da ita ti panunutam ita. Agpaimbag ka iti husto. Lipatang pailang ni Jubilarde. Pedro, da kayo pailang ti makaammo di Alex. Ta sumarong karak ijay kataltalunan. Ala, sikat ti makamo. Nga magsubli ka ditoy, tapno at mga sikaso kenkwana. Wen, talaga nga agsubliak. Jack kaya tabaybayan ni Alex. Sige, innakon. Kat usarag ti kotsek, tapno mabiin. Malabsak dagiti sumagmamano a pulis. Uray dito asyenda. Ron-rondaan damutan. Agdiretso ak ijay kataltalunan. Sakbay amapanak ijay mansyon. Agapit kami manin, senyora. Mabalinan nga apitan dagiti natan. O sige, sikanti makaamo. Tani, as-asikaswag ita ni Alex. Sige, senyora. Kumusta ni senyorito Alex? Sumaysaya atin tirik nana. Senyora, agalanad kayo ha. Amangan mo't no anya ti mapasama kada kayo. Amangan o oray da kayo. Kat mairaman iti mapaspasama kada senyorito. Adda ka di ammom iti napasamak kada kwada. Awana, senyora. Ngama, nadamag ko laang mat. Oh, No may papan ka ni Jubilarde, senyora. Awan ti nakikita. Jakla ang ammo no adda diti kataltalonan ang makipagtrabaho. Kat no adda, jak ammo no anya tilangana. Takunayo mat ngamin amang limlimo no dadduma. ala, inna kodrita. Kat sikanti makaammo ditoy. No makalako kayo, idulin mo pailaan ti kwarta. Wendo saan, ipan mo kuman ija mansyon. Uwan, senyora.
Ang dalat ta pulis iti Ruarte Farmhouse. Nga uray pa'y rabin. Pulis itan ti kakadwa na. Ni Baldo ti punteriya kita. Sapay kumatarumwar iti farmhouse. Sa nangyagak iti kapeyo. At papudot tayo pa Sige, Baldo. No kaya't yu tiarak, may mayat mangan. Nga basit lang tinuman tayo. Mayat ito. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Ti uliway na dinggen. Ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Tinapalabas. Impakaamo ni Nanding kini Jubilarde asap sapulen dagiti pan nakabagiti linteg. Nakunamet ni Jubilarde asaanen amas dao pay daytoy. Iti pan nakapaltog ni Doro saan anakalasat daytoy ket linamayan da. Iti may sarabi insarununamet a pinaltugan ni Baldo. Itagagayem adtuyen tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Baldo! Baldo! Di ba tayo tayo na lang? Sapsapulan ako. Sa anak nga ko dito'y naglamunak. Di ba abang tawagin iti ayan din ang paltog? Mas asidagan. Waras ka! Pitikan ito ang makita na dito'y. Makilaban ak nga uray. Awan dito'y! Sa pulis. Sa pulong tayo na iba! Iya banda! Imatayo lang. Agaro ka banda nga umatayo. Ay na! Awanan, senyor! Natayan ni Baldo! Puso lakit di tinatamaan kan kwa na! Iso natayan! Kitain niyo oh! Itibatog ti puso na ti ayan ti agdardara! Da kayo, pulis! Apay adiyo natileo tinang paltok! Awan, senyor. Pasig kayo amin akunang! Awan pa'y serbiyo! Kung amin, senyor. Sige! Asikaswan yung tibangkay ni Baldo! Anya, nataymutin ni Baldo. Addan ang paltugkan ko na, Lola. Wen, as-asikaswen dati bangkay na. Ti ayop a Jubilarde. Iso ka di manen ti pabasulam iti ipapatay ni Baldo. Ta sino kumapay? Awan sa bali, no din ni Jubilarde. Oh, Alex, agkintayag akon iti kastoy ang mapaspasamak. Amangan no amin tayon, kat patayon day tangag patpatay. Iso anas ka na matiliwan iti kabiitan a panawan. Umay ka ita iti farmhouse, Marseille. Taglamay tayo manan. Anya! Asino manen ti malamayan? Ni Baldo. Ha! Nay, apay ngay! Nagsinnarunuda na tay? Wan. At ngamin nang paltukan ni Baldaw, idirabi saan dan nga inpan iti ospital? Tanatayan. Ala! Nakabutbutang mati mapaspasamak ijay farmhouse. Un nga road. Mabutbutang akon, Marseille. Kasla kayat kun ti pumanaw. Amangan no mairama na. Chayong, intamang isagana iti kapay para kadagiti aglamay. Wan. Ay. Uray na ulpit ni Baldaw kadagiti trabahador. Umay dalat tamat makilamay. Ipagpagapudala siguro akin ni Senyora. Sa bagay Naimbang nga orasyo. Nay, kastamot kun ka, Mang Soteraw. Sige. Umuna ako ni di kusina, Marseille. Sumarunukan to Wow. Mang Soteraw. Wan,
Namuak nga na malamlamayan dito eh. Ni Baldaw. Idi mo na, ni Doro. Ita, simublat ni Baldo ang malamayan. Anya? Ala, panawan kayo pa'y dito ya. Tay naktulungan ni Chayaw. Ituloy tayo to ti agsaritain ton madamdama. No kasta. Agpadaan na tayo da Baldo Kendoro. Asi tapay. Tawhan ti pa nagbalbaliw kadakwada. Pumanaw akong dito eh. Napanaknakakmatan. Apod no gayam tinadamag ko. Dito yak pala nagpalabas si Baldaw. Sa nabanay. Panakunamot iti ni Tata Sotero. Anawayak nga umay dito'y kalapaw na dito'y baker. Adamat kit di makan dito'y kalapaw na. Iswaday talangan agluto ti aramidan. Kita na may tabon ti bangkay ni Baldo. Iso nga si kaswan yon. Wan, senyor. Naimbaglakit din. Taad na dagiti trabahador akatulungan tayo ita. Rumbang lang nga tumulong da. Gaputasak ti akin kukuha iti taltalunan da. Sige, itabon yon ti bangkay. Itata na itabon ng ti bangkay ni Baldo. Asino nga tati sumaruno ama itabon? Pedro, pangaasim tasaan ka arumrumwar dito'y farmhouse. Ang mga nusikan tumet ti sumaruno. Aniya. Ano kayat mo anasayaat ka? Agtungpal ka itimbagak. Saan ka arumrumwar dito'y farmhouse? Da kayo a pulis nga dayta dito'y farmhouse. Kaya tsuka ditidak kala sweldo? Ay katwan na, senyor. Pues, agtalinaid kayo dito'y. Agbalin kayo a pasurot ko. Kat numabalin, agikat kayon iti kinapulisyo. Tagpay kayon kanyak. Dakkel ti itad ko a sweldoyo iti binulan. Senyor. Tati kayat ko. Iti tunggal oras. Adda kayo dito'y farmhouse nga agbambantay. O sige, senyor. Agresign na. Kat agpayakan ka. Nasaya. Sige. Kami mat, senyor. Agpay kami langan ka na kayo. Tako na yung matatakdakal, titidyo asuldo me. Nasaya, tlaunay. Manipo dito. Da kayon, tiagbalin na pasurot ko. Mao din day nga agas mo, Alex. Isu nga inaktupay gumatang. Masapul nga min a diretso ti panagtumar mo iti agas. Huston, Lola. Mayatin tiriknak. Nukasta nga rod. Masapul nga agsublita iti doktor. Sana nakasapulan? Di mo kayat ti rumwar. Nukasta nga rod. Ti doktor ti ayabak dito farmhouse. Nasaysaya atay. Kita lang nga umayak dito bakir. Agano pakmanen. No. Ti kaldero. Nakabitin iti pangbitbitin. Kat impaklib kumot na itay di pimanawak. Kita agman ti kaldero. Adda karga na ngayon na po'y. Kan, adamatan si daan anay na yun. Ne, medyo napulot pa eh. Ni Jubilarde. Adangatan ni Jubilarde dito eh. Kita itiruar. Amang hinoda dito. Oh, itay pa'y nga guru-urayak ken ni Jubilarde. Ngam awan na. Nalag-an terik na kankwan. Nga uray pa'y namuak
nga iso tinangpaltog ken ni Alex. Jak mababalaw no ang payakas jay ti inaramid na ken ni Alex. Gaputa sobra arigat ti impalakam ni Alex ken kuana. Hindi ko kayan titawa. Lumang abak iti preskong hangin. No saan kumaan na putad ti sakak. Saan kumaan na katugaw iti dipilid at tugaw. Jubilarde. Addan tumit aldaw mo. Bayadam da ito'y nga inaramid mo kanyak. Alex, inyugan ka iti sopas. Naimas da ito'y. Umay ka, agsopas ka. Oh, ijay matruar, tikit kita, No saan kumaan na putad ti may sasakak. Saan kumaan na katugaw iti wheelchair, Lola. Iho. Nasakit tinakam ko. Tunggal makitkitak ti pukulasakak. Malagip ko day jay a Jubilarde. Kayat ko apatayan! Alex. Agbayad to day jay a Jubilarde. Agbayad to. Huston, iho. Huston. Di ka nagpungtot akasta. Ti pagyamanan tayo. Saan ka anatay? Saan ka akas kadabaldo ganduro? Asan da nalasatan ti pan nakapaltog da? Jak maklunti kastoy ang nagbanagak, Lola. Iho. Katagsaga na day jay a Jubilarde. Gaputa sa anak amaming gamang sapol kan kuana. Diyan tayo di. Masikuranak nga dalatan dito'y unag ti farmhouse. Kat, anya ti aramidem. Rumwara ka. Mapanam. Mapanak ijay rancho. Nukas tangarod. Ayabam dagiti alipuris mo. Tapno adamang bantay kan ka. Talaga kasta ti aramida. Amoyo ka di ti agkabalyo. Buen senyor. Bueno, sumurot kayo kanyak atallo. Tidwa, agbati dito yung farmhouse ng agbantay. Buen senyor. Intayo ijay kwadra. Tayong kay mangala iti kabalyo apagsakayan nyo. Nakapili kami ni ti kabalyo, senyor. Nung nakapili kayon, sakayan yon. Intayon, hop! Suruton dak! Hey! Hey! Nagturong da Senyor Pedro iti rancho. Adda talo kakadwana. Saan da ang naka-uniforme a pulis. Kaya't nasawan. Adda manan sa bali a pasurot na. Uray pa'y asino ti agbalin a pasurot mo, Senyor Pedro. Saan ka akabutan kita? Si kaitan ti sumaruno a punteryaak. Kapsat, mabalin ka diya buludak manan dato'y sigod nga aramatak idi akabalyom. Sige lang, Kapsat. Agyaman na ka, di kagdanag. Isublik mo't lang. Oops. Hey. Hey. Hiya! Hiya! Surutan tada, Senyor Pedro. Kabalyo. Hiya! Ay, kaya't ko ti ag-relax dito yung rancho. Da kayo atallo. Ingkay mang party iti kalding. Ibagayo iti agtartarakan dito yung rancho. Buen senyor. Ilad ko pa dito itugawan. Ikaw tignay iti dagas, Senyor Pedro. Ako saan? Matay ka. Sino ka? Kanibusanan nga tan ni Senyor Pedro. Gagayem. Di uliwana dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay.
Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!